ha o tla mona jalo mametsa le sa di FM jalo ka le semona ke thewa le tsona tsena ele metsotso le shomana metsoro bon kamera rena ya pele hema ere ke tla go fa nomoro mo tlantetse tsa teng nomoro ke 086 000 3084 ha o khone o ngola ha o khone ho ngola nomoro ha o ibitsa jwalo jwale metsotso e mashume a mabedi le metso e supileng ka mora hora ya pele ha o shaba nako ena o ilahlela mahlo o nka matadima o betsa ka mono o nka dibrele o di lahlela mona hema o tla ilahlela nako ena o ifumane e se le mane ya mane metsotsong ha ke shaba ke motsoso e kabanga e mashoma mabedi ka kamera rena ya pele hema ke nkile matadima ka lahlela mono ha o shaba enyolo jwalo ire veli metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi ka mora hora ya pele ha una hore a jwale mona ke sheba ha ke sheba tjena e tla be matha ka mona mathila holo fela ya matha e shebile morawa ya furalla nako ya furalla metsotso e ke kena metsotso ke na mo e furalletse metsotso na furalla metsotso ya furalla metsotso e ne itsutse na e ne itsutsa e furalla ya o tshaba tsupa nako e o no itsudisitse tsupa nako he jwale ya o furalla jwale ya o tshaba hobane e tsotse jwale ke bona tsa furalla ya e tsotse ke leboa le tla sebetsa monate empa ntwe kholo hlompha momamedi o bohlale ka tsela e makatsang momamedi o gona ho utlwa le attitude ya hao hore na o jwang momamedi wa utlwa wa tswa le ngwana ha o sa morate ngwana wa o bona ke ne ke le ditšhere ha o kena ka phapusing o sa rate ngwane mong ka mo o tla bona bile a sheba fatshe hobane o a tseba hore ditšhereng eo ha mpatle o ntlhoile ho tshwana le bana ka nako o kenang ha batla ho wena ba o mathela jwalo ka ditšhere ba matha yane ya o tshabang ha tla o atamela ha batla o tshwara o tla bona bila etsa tjena a sututsa bana ba bang hore batle ho wena wa o tshaba ntwe nngwe hape tshaba microphone ona tshaba mosebetsi wa hao ha so sa tshabe microphone o tsebe rona le phoso dilemo tsena kaofela tseo modimo a ileng khore a rona Motaung o tla ba mono le CD FM ke tshaba microphone o fihlela ka jeno ke a o tshaba microphone o kotsi microphone he gona jwale setšhaba se kwatile hampe setšhaba se kwatile o kenya batho moya wa gore ba lwane gona jwale ke bua tjena setšhaba se kwatile sa matla jwale setšhaba ha ona tšhaba se kwatile mo le nkutlwa ke reng ha hona tšhaba se kwatile mo mzwake monna wena moshanaka pitso maboya volovolo le wena lebo ha ona jwale mona tšhaba se kwatile ampe tšhaba se kwatile tšhaba se kwatile ha o bue jwalo se le moyeng Rwanda ka jeno e beile melao e thata hampe se le moyeng ntwa e bile mmane Rwanda le a hopola ka 1994 ha Matutsi ana lwana le Mahutu le a hopola se le moya se bile le seabo hore batho ba batsho ba bolayane ka sehloho jwalo hana jwale ke bua tjena ba kwatile hampe o ba bona o le kae o le ka studio o ba bona o le kae o ka studio wa ba bona wena o ka mona ka studio ka bona ba kwa ba halifile hampe o ka studio ke le kopa radio e kotsi mme hona le batho ba badileng hore feta ba mamelang se le moya hona le batho ba badileng hore feta ba mamelang se le moya ere ke bua mantswe ke a buang kana go tsohle motho wa o tšhelete ba ke ba o rata kaofela ha o le bitla a ke ba o hloya kaofela ere ke phete hape
motho ha o tšhelete a ke ba o rata kaofela hape ha o le bitla a ke ba o hloya kaofela bophelong mona hona le motho bangata a hloya le lentswe lena laka a re eno a ke batle lo mo mamela a ke mo tsebe a ke so ha ona mo re kileng ra kopana teng le yena empa motho a o hloya a be le lehloyo lena le tibileng ho jwalo he bana ba ka le fihlile jwale le fihlile jwale e mong a kopane le wena fela strateng a o dumedise fela re a veile una na o betere wena so o sebetsa le sedi una na o mang wena yenwa ke a mo tseba yenwa a ba o sututsa o sutuletse kwana go jwalo bophelong o tla ntwetsang yeno o tla ntwetsang ka mo tseba man ke tseba le habo ke tseba le mmai man mmai ke mmatau ke a tseba mongolo go jwalo bophelong le ithute go jwalo bophelong le rate mosebetsi ona ke mosebetsi o monate ka tsela e makatsang lebale bathong lebale le ampona ke tshwere dibuka tse kae le ampona ke tshwara dikoranta tse le bona ke tshwara le koranta tsa Africans lebale ska tla dula mona wana na ha so le sebudi jwale skolo kena skolo o ithute ke technology king ya skolo ska le lekisa fame ya feta fame re a tsamaya le rona mona jwale ke siela lona ntho tsena re a tsamaya le rona mona le ye skolong le bale hape motho o buellwa ke mesebetsi ya hao o buellwa ke mesebetsi ya hao lefatshe mona o buellwa ke mesebetsi ya hao ke ka o le bebele e reng ka mofufutso wa phatla ya hao ka mofufutso ha ona o buellwa ke mang wa o buella mang o sa ha le ya kena ka di favor mona ha ona motho a le tseditseng favor hore le kene mona le kene ka talente tsa lona kene ka talente tsa lona ho lona hore talente ya lona eno le a e bentsha kapa ha le e bentse ho lona le kene ka talente tsa lona tseo modimo a le fileng tsona ha le ya kena mona ka favor hore le favor ke mang le ratwa ke mang le kene ka talente tsa lona ene le tswe dinthong tseo e seng tsa lona o tswe ntho e seng ya hao araba dintho tseo sa di tsebeng o tswe ho arabana le dintho tseo o sa di tsebeng amen ketile bana ba ka ke tla nne ke be le lona jwalo mona jwalo ka ebile mosebetsi o moholo ke o fuwe le mane Auckland Park ke CEO ya hore ke ne ke rute dibuhudi ke le bontshe ke le rute re ha ke tloa mona e be lore ke le rutile tshaba microphone batho bao o buang le bona ba badile o feta bana le tsebo e fetang eo ya hao ba dumediseng la o qetela banna ba jwale ke etsa mosebetsi wa ka jwale ha le ka kaofela lona jwale ha se le tswa tjena hore le tla kopana le bona neng ha re pitso ke qala ka wena bile o pela ka mona hopola nna ke re ke horotwe ke matinkela ke le rapo le mathankampeng o pera sala motho motle le bitso la ka ke pitso Solfax Sumana re kopane be ke tlang la bone le la bohlano ho renya le shumele metso mmedi gitla ho ya ho renyane ya bobedi ge di tshwere ke a le boatau ha golo fela seng hanyane bile le thuto e ntse re fumana re tlo e hlompha re a tshepisa le momamedi wa tshebeletso ya lesedi hore re tlo tla re mo sebeletsa ka bogabane ke motho wa bohale monna pitso ke batla motho a etsa mosebetsi a etse mosebetsi wa hae ere kenke maboya monna wena bile o qala ho sane jwale ha di ntate wa ka
jwale ha o tswa ka mona ka Moqebelo ka jone club ka ke la bohlano o ke la bone se ke tatetse o utlwa hore na le tlabele le jwa moyeng ke kopa le ntshwarele wena o qala ka la bohlano ha re utlwa mshanaka ke a leboha Ntate Motaung mamedi wa lesedi ha re kopane Moqebelo merethetho ka ora ya botshelela fihlela ka ora borobong mo teng re tla be re nka leeto ka mmino mme re kgwetla morao re hopola maoba le maobane re nka bana ba ma 2000 re beya mme le ntate re re bana ha ba tsebe hore le kopane jwang mmino ha o ba hopotse o kopanye malapa Sontaha thoriso ra 10 o fihlela ka khitla bosiu mo teng re tla beng re bua bophelo ha ra tsohle tse re shebileng Ntate Motaung ke tla be ke bua le momedi wa lesedi ka toro mo hopotsa toro ya hae hore ha hona motho ya tswalletsweng ho phela a ba fete lefatsheng le ka kwano a sa finyella sepheo le morero nna ke Motseki Maboya Foundation ke a leboha Tau ke a leboha ngwana mme ke a feta ere ke tle ho Mzwakhe atamela moshemane wa ka monna jwale o kena ka sekgowa jwale o Motseki Maboya ke foundation ke surname ya hao o ya bona Lona bjale ariente twa Mabedi a tshebeletso ya lesedi le ha re ka arohana pele tsona ditiane ha re boele re hokahane hape bekeng e tlang la bone ha masiwa wa galellana ha ngwana a tshaba nako tsa botšhetšhella kwa natamela ha re kopana hape ho renya bobedi fihlela ho renya bohlano la bone la bohlano ha re theoa hantle dikalaneng re ile ata jwalo ngwana mme re tla ga diboko ke re ho wena sala hantle modimo a khotso wa hlono lefatshe ke leba monna Mzwakhe monnenwa ke Mzwakhe wa ha Khatshela ke Mzwakhe wa ha Khatshela ha re tle rutlwe ho wena lebo wa mawela hobane wena bile o tla bo sebetsa he motshare wa mantsibuya ho jalo fela Tau le boamedi ha re kopane hantle ka la 3 kgwedi tla be le mmesa a ti selemo ke 2023 kaofela he ke tla be ke tsa majalo le propotwana ya maqhubu nna ke topi wa FM sa bonete ba hore he o ba le rona ho re athella afternoon drive le monate hle Tau o sebetsa le wena mme ke a tshepa ho tla nne ho be monate fela jalo mosebetsi mmoho ke le ke lebo ngwana ka ke ntate ya bohale hampe hobane ke ne ke le teacher ngwana ka mme le o seng ke le ka utlwa teacher e bua mona ntate khwarai o no mutlwa hore ha bua ka qwaqwa o reng ha bua ka botshia bua ka bobnamelo ke bile teacher le hona ka mo ke le mane makene mane sekolo hodimo mane ha bothabo kofa atamela moshimane wa ka Veli mafolofolo ke a leboha Tau mabedi wa tshebeletso ya lesedi rona le wena re kopana Mantaha o isa la boraro pakeng tsa hora ya bobedi mesong ho ya ho reng ya bohlano nanong la dikaneng o ska ba fetwa dikalaneng Tau pakeng tsa hora bobedi ya ho reng ya bohlano Mantaha o isa la boraro ke a leboha Tau ke a leboha moshimane wa ka ke rata mantswe ya lona bana ba ka mantswe ya lona a fapane e molemo o na le lentswe la hae le ikgethang e molemo o na le lentswe la le ikgethang le nakong e fetileng ha hono ho hirwa dibuhu dinakong ya rona hono ho hirwa matitjhere chomane ne le titjhere o ile a ruta bo Yvonne Chaka Phelane Sothwane e ne le titjhere o ile a ruta bashimane bo Pesani hona jwalo officing ya president mane Ramaphosa ke ne ke le titjhere le nna ka ruta bashimane ya ba matona ba bang ke dingaka hona jwale bo Skekete ke a leboha jwale ntwe ntle ke hore bane nako ine le makgowa a re hirang bane ba batla mantswe yano a fapa ke ka no utlwa ntate mokotso ka lentswe la hae utlwe le hlonono hlalele ka lentswe la hae utlwe pula mothibi ka lentswe la hae utlwe yena the chomalizing boy ka lentswe la hae utlwe ntate Tshidiso le ballo ka lentswe la hae e molemo ka lentswe la hae le ske la kopitsa mona ba bang la kopitsa yaba motho ba tla o iketsa mona e ba wena Veli e ba wena modimo o etsa hantle ngwanaka lebo modimo o etsa hantle Pitso modimo o etsa hantle Mzwakhe modimo o etsa hantle Maboya modimo o etsa hantle tsamayang di le kopana le ba bagolo ka mane jwale le fumane pampiri tsa lona le fumane tokomane tsa lona mme le a tswa ditokomane tsa lona ke kgoditse 12 e ska re hana ko e fihla nako wa e fihla e be ditaba di ba teng Motaung a le ruta ke yena seng a le kenya tsela babaji ere ona jwale ke mabenkeleng